saya ingin menceritakan tentang dongeng fabel yang berjudul Lamaran Burung Bangau. Di sebuah hutan, kecantikan seekor gelatik berparuh merah sudah sangat terkenal. Karena sangat cantik, kawan hewan di hutan memanggilnya Raden Galuh. Suatu hari datang seekor burung kecil bernama Ingkling-Ingkling yang ingin menyampaikan tentang lamaran burung bangau yang bernama Buah Banu. Lalu Ingkling-Ingkling pun bertanya, "Raden Galuh yang cantik jelita, kecantikanmu sungguh mempesona. Buah Banu, burung bangau yang gagah perkasa sangat mengagumimu. Dia ingin mempersuntingmu untuk bersedia menjadi istrinya. Apakah kau bersedia?" Tanya Ingkling-Ingkling dengan penuh harap. Raden Galuh berdiam cukup lama. Dia harus mencari cara untuk menolak lamaran tersebut tanpa menyakiti perasaan tamunya. Akhirnya Raden Galuh pun menjawab, "Ingkling-Ingkling, kau lihatlah tubuhku yang kecil mungil ini bukan? Bagaimana aku bisa berdampingan dengan burung bangau yang tinggi besar? Jika ia ingin mempersuntingku, ia harus memotong kedua kakinya terlebih dahulu." Ingkling-Ingkling pun datang untuk menyampaikan syarat tersebut kepada Buah Banu. Tanpa berpikir panjang, Buah Banu langsung menuruti permintaan tersebut. Ingkling pun kembali ke rumah Raden Galuh. "Raden Galuh, Buah Banu telah menuruti permintaanmu, yaitu memotong kedua kakinya. Apakah sekarang kau sudah bisa menerima lamarannya?" Galuh tidak menyangka kalau permintaan itu langsung dilaksanakan oleh Buah Banu. Ia pun kembali berpikir untuk menolak lamaran tersebut. "Ingkling-Ingkling, kau lihat kan paruh Buah Banu yang sangat besar tersebut? Aku tidak ingin sesak nafas berada di dekatnya. Jadi aku ingin Buah Banu memotong paruhnya yang besar itu." Ingkling pun kembali untuk menyampaikan permintaan tersebut kepada Buah Banu. Seperti permintaan pertama, Buah Banu langsung melaksanakannya tanpa berpikir terlebih dahulu. Ingkling pun kembali pada tempat Raden Galuh. Ia pun berkata dengan penuh harap, "Raden Galuh, Buah Banu telah menuruti seperti permintaan pertama. Apakah kau sudah bisa menerima lamarannya?" Kata Ingkling dengan penuh harap. "Aku ingin mengajukan satu syarat lagi, yaitu adalah Buah Banu harus memotong kedua sayapnya yang besar itu." Terkejut mendengar permintaan terakhir tersebut. Tapi karena ia memang harus diutus untuk menyampaikan permintaan yang diajukan dari Raden Galuh, ia pun tetap menyampaikannya kepada Buah Banu. Dengan berat hati, Ingkling-Ingkling pun kembali menyampaikan permintaan tersebut kepada Buah Banu. Seperti permintaan pertama dan permintaan kedua, Buah Banu langsung menurutinya tanpa berpikir terlebih dahulu tentang apa yang terjadi. Setelah Buah Banu menuruti syarat ketiga dari Raden Galuh, Ingkling-Ingkling pun kembali diutus untuk menyampaikan lamarannya. "Raden Galuh, Buah Banu telah menuruti syarat ketigamu, jadi kumohon sekarang kau harus menerima lamarannya. Apakah kau masih bersedia?" "Baiklah, besok kemarilah dan bawa Buah Banu. Bawalah dia dengan tandu yang dihiasi bunga yang diarak oleh seluruh hewan di hutan." Galuh masih tertidur saat Buah Banu dan rombongannya mendekati rumahnya. Karena suara riuh rendah dari rombongannya, Raden Galuh pun terjaga dari tidurnya. Ia pun harus bersiap untuk menemui rombongan Buah Banu dan Buah Banu. Raden Galuh pun berkata, "Terima kasih Buah Banu, kau telah menunjukkan rasa sukamu kepadaku. Tetapi diriku minta maaf, karena saat kau sempurna saja, aku sulit menyukaimu. Apalagi saat kau sedang keadaannya seperti ini, aku makin sulit untuk menyukaimu. Setelah
Raden Galuh mengatakan perkataan tersebut, ia langsung pergi jauh dan tidak pernah terlihat lagi. Sedangkan Buah Banu yang mendengar perkataan tersebut, ia langsung jatuh pingsan. Pesan moral dari cerita ini adalah perasaan yang berlebihan akan mengalahkan akal sehat dan berakhir dengan kekecewaan. Sampai jumpa di lain waktu ya teman-teman.